Away, my wonderful people. Na wow, orishi, orishi. Nothing wey Musa no dey see for gate o. Matter don wear wrapper. This one na dem dey call e don back work o. Wahala don dey everywhere o. Judy Austin, I no know whether he and this Yul Edochie, including this guy, they feel they can act movies for us to watch. Because for me, I just dey feel say na movies na im dem dey act. Because we know Yul to be a very, very good actor. So they wan act movie for us, make we dey watch. My country people, kasala everywhere. This time around, na about Juju Austin and Yul Edochie. The thing wey dey happen now between Yul Edochie and Juju Austin be say, wahala dey. Juju Austin no dey happy say Yul Edochie wan go get business to do with the family. Talk less of say wan go reconcile or dey look for ways wey e wan take make peace with the family. Juju Austin believe say Yul Edochie no get right to make anything peace. Yul Edochie need to dey with her and throway e family. Anything wey go make Yul Edochie say e wan go back to family, it's a problem. My country people, nothing wey person no dey see o, nothing wey Musa no dey see for gate. Judy Austin, e don begin dey give woto woto, not only to Yul o, to this very friend of Yul Edochie. Una see, that is why we dey tell people say bad thing no good, remove hand for bad thing, because bad thing, e must always go round. When these people dey join Judy Austin, dey drag May, it was nice at that time. It was God's work. It was God's doings. Now wey e be say things don change, Judy Austin wan dey preach for the man. Ah ah. No be small matter. Judy Austin now don dey tell Yul Edochie friend say e no be May o, wey dem dey use one hand dey push o. Now say you fit push May with one hand. Her God, the one wey her God dey do for her alone is enough. Juju Austin say e no be May wey dem dey use one hand dey push. Say no be now wey e be say e don get belle, no be him Yul and him friend go dey collabo to take go do things wey e be say e go come go against her own happiness. Say him don talk am say it's either her or nobody else. Why the friend dey want to try her own faith? Why the guy dey try to see wetin she go fit do? Wetin the guy dey try to do, make e no try am o. Make e no use him take play. He no go take am lightly at all. Make the guy jejely and carefully dey e dey. My country people, no be small matter. Now I come say Juju Austin, na movie una dey act so, abi na real life? Because una no to make us understand. Because una be partners in crime. How come partners in crime come dey get woto woto? I no understand. Make una make am make sense. Anyways, before I continue with this gist, make I welcome my people. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My people, my people, oh, I welcome una with better style. In case una never subscribe to Patience Blogs Official, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button. Turn on notification so una go dey notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish una pocket so una no go lack in Jesus' name. My country people, oh, eweleke. No be small thing we dey hear. I go dey say, eh? I no understand though. These people feel say dem fit act movie for us. As we dey see am for social media, na im make am we go say, make we bring am, una still see wetin person dey do person. Juju Ekwensu nwere the husband snatchy snatchy and him mother and all. They feel say na who get today, na him get tomorrow. Na lie o, no be who get today get tomorrow. Na everybody dey dey break. Just that say e no dey break, we no dey collect woto woto the same time. You think you can come into somebody's house, scandalize and finish. All these people dey join you. This guy join you to scatter everything. Now you don see am say the guy don dey go dey work against you now. You don come out, dey tell the guy say make he no try am. Say no be now wey she get belle. Say no be now wey be say she get belle, you wan come go do this kind thing. E no go fit happen. Say the guy need to work things out with her now. Say the guy no get right to dey carry Yul Edochie dey go where May Edochie dey. Wan go dey reconcile, reconcile with who? Why you want to reconcile? Why you go dey carry am go meet the pikin? The one wey she born, no be human being born? Say the one wey she born, whether no be children? Yul Edochie don already promise her say he no go get anything to do with Juju Austin, I mean, with May Edochie children. Say na her own alone. And nobody go fit take that space from her. She don already collect the space finish. Nobody fit take am. Now say, eh? Who dey give Juju Austin the morale say she be God? I no understand though. Juju Austin, Ibuchukwu. God say Juju Austin just hear say the guy don May, Yul dey for Lagos. And this guy na Lagos dey stay. And na this guy house na Yul stay. So Juju Austin know say something don dey fish. Na him make am now wey Juju Austin don begin dey romaro herself. Because you know say they say guilty conscience na him dey fear accusation. Because she know say she dey guilty. So she believe say this guy go work against her now. Now wey e be say our actor don dey promise say he want to change, which so many persons are not in agreement with. They still believe say all this na jege coming from Yul Edochie, because things don go rough. The man don dey pretend to dey cool now. Say he no go drag May again. He wan do things now. He want to, make dem give am time, make him take, as in make dem give am another opportunity, make dem take reconcile and do everything together. But believe me, I no believe say Queen May go want to have any business to do with Yul Edochie. But the fact remains the same that Judy Austin now don begin dey give dem woto woto say e no go fit happen. This one cannot continue. Say you no fit leave her with belle. So this guy you go dey support. He say if I know say the guy no be better person o. Say but now he come know finish. Now say, when he join you, dey drag May, dey sweet you that time. Oh, e no sweet again now. E must sweet you. E must sweet you. Oh, e no sweet Juju Austin again. No, hey, yeah, hey, yeah. You know say all these kind of people. Now, una dey drag person. Una no dey know say e dey pain. But when they go come do am to una, una go come dey remember God. Ah, there is God in everything we are doing. You think say you get power pass God. Despite the fact say we all know say May no get wetin e wan use Yul Edochie take do. Because like this, the man no get anything wey person wan take am take do now. But the truth remains the same say Juju Austin no believe say you go just sit down, everything go dey rosy for you o. Everything wey person do for this life, you must chop the karma. Why you come dey drag your partner in crime now say make e no go do wetin Yul say make e do? The time wey Yul tell am make e come do your own, did he not deliver? He delivered. Now wey e don reach your turn, allow him to also deliver. This life is very deep. That is why we always tell people, stop doing evil. Refrain from your evil deeds. Stop inflicting pains on your fellow human being. When we are saying this, those that are evil, they are so upset about it. But it's the truth, because whatever thing you employed is what comes to you. Now, Juju Austin, embrace your home with faith and enjoy it. Despite the fact that we know say May no get wetin e wan take the guy, take Yul take do. We know say May can never allow make that guy enter her compound again, because this guy na betrayer. May no get wetin e wan take am take do, but it's good make you also taste from your medicine. Make you also taste am. Now you don begin dey tre, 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 dey tre, tre Yul Edochie and the friend. I know say anywhere wey my queen go just dey now, go just sit down dey laugh now. Na laugh, na she go dey laugh all through. Guys, drop your opinions. I go leave am for here. Na Patience Blogs dey bring the gist. Catch you guys in my next one. Una bye bye o.